Pamikiran sira nyakalika maya kayu mati. Mapan sampun ada marwati kanang Brahma Dwaga Nasanan. Lumiah. Pano-pano, paruan sanak makabehan dengan. Iya. Aduh, aduh, Reke. Marwati kanang Brahma Dwaga Nasanan. Menawa anu wangunane Marwati kanang Brahma Dwaga. Enak, pejahate. Ya. Enak yadnya yadnya punyatya. Kayang ri sapamikiran sira Hyang Hyang Indra. Lakon, lakon, salaning aji dulu, lakon apa sini dulu nyaksiangan aku yang. Apan betul kanang jagat Brahma di loka. Parwata di kanang jagat Brahma di loka betul kanang geni, watemah kanang geni. Sinang dari geng, metu geni abang-abang, punika sami waktu bisa. Maka dengan sira Hyang Hyanging Brahma Biparaya kanangan itu. Ah, itu ya, Paman. Di tatkalaning cihna, di tatkalaning, di tatkalaning udang, di tatkalaning. Itu akan apa-apa. Apa menawi kaya jalan terpaksa kaya megah. Elok ora kena makan sing. Apa anu? Wong dateng mrikine marang. dadi katang prabu. Sira yang paling tu, makan dulu. Ai, aku ngaran sira wong. Coba, ada wanita tulis, tolong aku sana kau. Ana manusa wani angrudaya, angrudaya marikanang Brahma di loka. Yogya, yogya, samantanu, saya, saya, saudara. Iki manusa dateng malih di tanah Brahma. Manusa, aku tureksa. Manawa sira manusa iki dateng mriki. Pakulun! Pakulun sembah nanak murah cupang kaya mangkin ring titiang adi kaya. Aksi pangubakti titiang Ratu. Wonten Bengawan Sawasta sira. Napi kawenang cara ngurip ratu kene? Manusia! Siapa kang dasar mantu? Wong ngendi kang suwe tarada? Wani pinanike, omah yogane luwih kaiwan. Makena pada murah semua kang sing dulu. Pakulun! Pakulun Hyang Hyang Ida. Iki nanak ora cupak marikanang majelang upula. Iprayo tangkil ring palungguh sikian aji makadi mangkin aji. Titiang boya ja wénten tios, titiang ora cupak saking majelang rauh mriki tangkil ring ajeng palungguh aji, kadi asapunika baosan Ida. Lemes angin saudara manusia. Dadi mawon-awon ketek-ketek. Mangkana anggus langsung obrak. Oh, kamu akan menanakku kesamaku. Sira mayu bapunatan rumenget lawan kaladan tenan. Ampura Hyang Aji, mapan tan éling ring Panuwun Cokor Déwa. Mangke sira mayu bapunatan lawan kaladan tenan. Oh, pejatian. Dapat kita ketahuan sira mayu bapa. Menawi, menawi ana pamintan, menawi ketiga di kana bencana, mau kena pada warah kedenakan. Menawi wénten sané jati tunas, terus, terus, sampun ngucap Ratu. Adi rasa mabina, adi mabina, Kresna sikian aji arep petang pining kula. Sida anaké buka yang kula, emas marikanang mercapada, sangkaning pinaka panugrahan. Emas, iya itu, pamurah ikrantang, sida emas sangkaning pasuécaning Déwi Jaya Tinggal. Apa winantu ikrantang kelawaning kula? Kadi rasa yén anak I Grantang bagus apa? Kadi rasa arep akola. Asesep bersanting, dekil. Jelék kadi rasa rupan anaké buka yang kula aji. Kadi rasa mapinang, mapinang pinaka panugrahan linggih aji ketiba kapining yang kula aji. Nika sané mawinan titiang tangkil niki ring ajeng Palungguh Aji. Titiang masemeton sareng kalih sareng Adi Grantang, rupanipun bagus, kados titiang ja buka kéné aji, kadi asapunika. Ija kawan Rain Grantang. Dwi anu majinaran. Datang kami sini. Ana ya bapa bela, bela lawan kita lawan kadang sana. Apa? Ruwe bina jalan lawan kadang sana. Wénten raris marikanang ayo padu. Ruwe kalawaning mereka. Mangke, ayo, kata kita sukses ke makanan. Aji, yén dadi tunas anaké buka yang kula, mangkin sida anaké buka yang kula. Padu-padu, pamawi-mawi, padu-padu. Adi jati mula, pateh kadi nanak Ngurah Grantang, Aji. Sida lantas anaké buka yang kula, nabdab para panjak petak jana ri cakalaning. Itu lima pada, Aji. Nana Guru Ratu Bakti Manika. Nah, mangkin aku mangkat. Wonten kandang pengetung sirah penuh. Anu kinaran. Pancaka tirta yata kinaran. Maka maka ketegados. Aja mas. Namakana sida kitani tiruku. Mengadia kandang wong apik. Wénten raris punika palungguh. Wénten rika ring panepi sirih Brahma di loka. Pinaka pun panglukatan né mamasta pancaka tirta. Mangda sida anaké buka yang kula. Anggilangaken saraning mala, srinaning ledah ring sajeroning angga sarira yang kula. Mabener, mabener, anak. Oh, siapa kita perhati kandang pancaka tirta. Lama kaya kita weruh pinarah demi tanang ngaji sastra. Wah, mangke dumugi bener kandang dulu. Rohakane kinaran sastra bujangga. Disampune titiang sami embas sarananing kala, sarananing leteh ring sajeroning angga carita, ritatkalaning wénten kacuntakan ring sajeroning angga carita. Sampun majanten bagus wiakti rupan titiang, sakéwanten minakadi suaran titiang. Mangda taler becik punika nunas titiang panugrahan ring Betara Indra, mamesané mapesengan sastra bujangga. Ana siji panugrahan sirane Bapa lawan kalagantengan. Lamakane kita teguh sakti tanpa nyalian. Natang kasur demi wonten senjata. Mangke sira rama Bapa. Mipraya paweh panigraha mangawan gedi amaya. Disubane sami jangkep panugrahan Aji, taler ring linggih angga sarira sampun majanten bagus. Wénten panugrahan Aji sané mautama. Mangdane kawéntenan ring sajeroning angga sarira titiang, ritatkalaning ngambekang ring sajeroning para petakana, mangdane sida teguh sakti tanpa ingan-ingan. Tan kala ring sajeroning manusa sakti, tan kasor ring sajeroning senjata panik, wénten panugrahan linggih. Kéwala liat-liat mapuyan. Kéwala liat-liat mapuyan. Ini panugrahan sira Rama Yuga. Wantah titiang panuwun linggih titiang ring Siwa Dwara, pinaka panugrahan linggih Loka Buddha Betara Hyang Aji. Nona kumuratu pakuyan. Lokena pada tumalakena. Bayu sabda parikanan Siwa Dwara. Sira Rama Yuga. Wipraya pawekanang wara nugrah. Mamitang sembah pangubakti nanak murah bahaya mangku. Sida nampa nyuwun wara nugrah kelilinge jani. Mara pamarikanak pasikian nangko sarira kala kaya mangke. Nama Guru Ratu Pakungan. Nana kusayang punan iki. Oleh sakabakan kanang nugraha. Lokena pemula pinang kuwe teman. Sira maibakan prayu. Oleh cicil marikanang brahma dulu. Suksma Aji, sampun sida paweh panugrahan marikanang nanak kayu. Lugra sané mangkin titiang. Wipraya tumedun-tumedun marikanang jagat saya. Ida rangke kala nagdawang saraning para pedagang. Durus, durus Aji, Aji malila cita, malila cita marikanang Brahma Lila. Apa suba paweh panugrahan sikian kula lanjat. Jani kula tidur kumecep patuh. Sida nagdawang para panjang pedagang. Terus, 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 mati, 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 mati. Anakku kali kemaya pidan. Lokena pihak sisian kita satu. Lamakana sida pepareng. Ada dari awan sira tuan tengah. Ah, yan kemantan enak. Mantingan itu, agi, agi. Siapa jatinya antuk itu? Laki-laki. Yan tuan salah nanakku, balik ke maya nanakku. Ayo. Ada ruang sana sira yang meramu. Ada sisa sira yang meramu, ayo mati. Enak. Bapa wali sira. Para wali sana antakin meramu, tunggu datang ada wali. Enak, dengan itu pada bukan aja. Awan sira kali kemaya kadekin, sira yang tiangin meramu. Wah, waktu memang kanu duwe satuan tu. Enak-enak batu, padang gila lawaning sira yang meramu. Kenapa yang dia punya itu? Wakulun singgih paduka Betara. Kéwala ampura kedé. Nanak inganiku wau penangkil. Wantian apa anda payu? Enak. Enak warah kedelawan anak ingan. Oh, ratus persanaku. Dadi pemuda, wong sira yang Brahma. Pedang sanaku pungan. Oh, gitu ritual sira tuantu. Apan kita sida brata kini. Apan becetikan nang laki. Lokenak kita Betara. Oh, sira tuantu di praya badan. Alira cita, ucap-ucap marwanten kanang belah modilo. Oh, kadang parah. Oh, parah pinantu. Waduh, kok Betari. Yo, aku dimakan dia. Duk apa nanak ingan itu? Nunaning paris ya kau. Wong medek ri lompas sira paduka Betara. Enak di tetes. Nono putungan. Wonten samang kadewakena kawingkit-kawingkit pinanike. Wuku tumpah sira tuwante. Enak-enak pada sira. Anak tinggal di kebun lompas sira. Mangkana juga anak kali kaya kaya mati. Apan sampun ajiwi warung kate, warung ati kanan, anta wadaya anta salinan sira kali kaya kaya mati. Om Hastatu Kusani. Om Kusani. Lamun anak satu sanak bersama. Monggo Pati Praja, Pati Panas, Pati Panas, Pati Panas. Merangke, merangke, ya, ya, bersama. Mangke riwus kita para kalawaning silih ulun. Sama kade iki. Karena kali komanya owe kanan. Catur sanak kumakami. Kamu pati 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 mana pati mana pati pati. Enak anu banget kita ada sanak. Bapak di Palayo hati-hati. Anu kanan. Mencari kayak mati. Siap, aduh, kepedalian. Mapan prasamya riwus, pangrangsuk raja busana. Enak pada kenali. Enak pada ada tali para wonten ing Brahma Loka. Enak pada kenali. Ya, sama saja. Karena kali kepaya ada kita. Enak, enak, sira anakku. Luir kadi Gunung Mahameru. Wanawi.